Đŏk hrơi rơma, thŭn mơyang. Tui tơlơi Yôhan črăn 18 glông 1, Kơdăt Dơ̆ng črăn 19 glông 1 truh pơ glông 42. Laih pơhiăp dơ̆m tơlơi anŭn, Yêsu Khua tơbiă nao hrŏm hăng ƀing juăt tui Ñu, găn čroh Jêđon. Ƀơi anŭn hmâo sa blah đang. Yêsu Khua mŭt amăng đang anŭn hrŏm tơm ƀing pô juăt tui. Lơm anŭn Pilatô mă Yêsu Khua jao pơ arăng taih. Ƀing tơhan mă drơi guang ngă đuan pơtao pơtruă ƀơi akŏ Yêsu Khua. Gơñu pơhrup sa blah abăn thit kơ Yêsu Khua. Laih anŭn gơñu nao jĕ pơ Ñu hăng laĭ: Kơkuh kơ ơi Pilatô ƀing Yuđaiô. Laih anŭn gơñu yơr tơngan pah ming ñu. Pilatô tơbiă gah hnuă kơ rơngiao dơ̆ng, hăng laĭ kơ ƀing Yuđaiô: Čơ̆, kâo ba ñu pơ gah rơngiao anai kiăng kơ gih thâo, kâo ƀu ƀuh ñu hmâo tơlơi soh hơgĕt hơgĕt ôh. Yêsu Khua tơbiă pơ gah rơngiao, truă guang drơi, mơjao abăn thit. Pilatô laĭ hăng ƀing Yuđaiô: Anai yơh mơnuih. Lơm ƀuh Yêsu Khua, ƀing pô khua duah tơm ƀing ding kơna tơdia kơ gơñu ur laĭ: Pŏng ñu, pŏng ñu ƀơi kyâo pơrơkal. Pilatô laĭ glaĭ hăng gơñu: Gih mă ñu bĕ, hăng pŏng ñu ƀơi kyâo pơrơkal, kăn kơ kâo, kâo ƀu ƀuh ñu hmâo tơlơi soh hơgĕt ôh. Ƀing Yuđaiô laĭ glaĭ: Ƀing gơmơi hmâo tơlơi phiăn, hăng tui tơlơi phiăn anŭn ñu găl djai, yua kơ ñu laĭ mă ñu pô amăng Khua Yang Adai. Lơm hmư̆ tui tơlơi anŭn, Pilatô huĭ hơđong dơ̆ng. Ñu mŭt glaĭ amăng sang hăng laĭ kơ Yêsu Khua: Mơ̆ng ih rai. Samơ̆ Yêsu Khua ƀu laĭ glaĭ ôh. Anŭn Pilatô laĭ hăng Yêsu Khua: Ih ƀu kiăng hiăp abih hăng kâo ôh hă? Ih ƀu thâo ôh hă kâo dưi pŏk brơi kơ ih hăng kâo dưi pŏng ih ƀơi kyâo pơrơkal mơ̆n? Yêsu Khua laĭ glaĭ: Ih ƀu hmâo tơlơi dưi hơgĕt hơgĕt ôh hăng kâo, plă mơ̆ng ngŏ ƀu brơi kơ ih ôh, yua anŭn pô jao ba kơ kâo hmâo tơlơi soh prŏng hloh kơ ih. Mơ̆ng anŭn Pilatô gir sem kiăng kơ pŏh brơi kơ Yêsu Khua, samơ̆ ƀing Yuđaiô ur laĭ: Tơdah ih pŏk brơi čơkơi anŭn, ih ƀu djơ̆ gơyut hăng Sêsar ôh. Hlơi laĭ mă ñu pô pơtao, pô anŭn kơdơ̆ng glaĭ kơ Sêsar. Lơm hmư̆ tơlơi anŭn, Pilatô brơi ba Yêsu gah rơngiao, hăng pơdŏ ƀơi grê, pơ anih anăn atur pơtao, tơlơi Hêbrơ laĭ Gabatha. Hrơi anŭn jing hrơi Paskha, dơ̆ mơ̆ng tal năm. Pilatô laĭ hăng ƀing Yuđaiô: Anai ơi pơtao ƀing gih. Ñu ur kơtang: Rơmet ñu bĕ, rơmet ñu bĕ, pŏng ñu ƀơi kyâo pơrơkal. Pilatô laĭ: Dă mơ̆ kâo brơi pŏng ƀơi kyâo pơrơkal gih ƀơi kyâo pơrơkal hă? Ƀing pô khua duah laĭ glaĭ: Gơmơi ƀu hmâo pơtao pơkŏn tah, kơnơ̆ng kơ Sêsar đôč. Lơm anŭn Pilatô jao Yêsu Khua brơi kơ gơñu ba nao pŏng ƀơi kyâo pơrơkal. Glăm mă kyâo pơrơkal ñu pô, Yêsu Khua nao pơ anih laĭ čư̆ kơtang akŏ, tơlơi Hêbrơ pơanăn Gôlgôtha. Ƀơi anŭn gơñu pŏng laih Yêsu Khua, hăng hrŏm tơm Yêsu Khua, gơñu pŏng dua čô mơnuih pơkŏn dơ̆ng, čô ha gah, čô ha gah, Yêsu Khua tŏng krah. Pilatô brơi čih lĕ sa boh pơhnal hăng pŏng gah ngŏ kyâo pơrơkal. Hơnăn anŭn hmâo čih tui anai: Yêsu Khua Nazaret, pơtao ƀing Yuđaiô. Lu mơnuih amăng ƀing Yuđaiô dưi pơđŏk hơnăl anŭn, yua anih arăng pŏng Yêsu Khua jĕ kơđông. Hơnăl anŭn arăng čih lĕ amăng tơlơi Hêbrơ, tơlơi Latin hăng tơlơi Hilas. Yêsu Khua ƀing khua yang Yuđaiô laĭ hăng Pilatô: Ih anăm čih ôh pơtao ƀing Yuđaiô, samơ̆ čih: Čơkơi anai laĭ mă: Kâo pơtao ƀing Yuđêô. Pilatô laĭ glaĭ: Tơlơi hơgĕt kâo či laĭ jing čih laih. Laih ƀing tơhan pŏng Yêsu Khua ƀơi kyâo bơrơkal, gơñu mă abăn song Yêsu Khua pơpha jing pă klah, ha čô ha klah. Gơñu mă tŏm ao glông gơñu mơ̆n. Samơ̆ ao glông anŭn ƀu hmâo pơtơhnal sĭt ôh. Mơnel lir ha blah mơ̆ng ngŏ. Anŭn gơñu laĭ kơ tơdruă: Ta mă hăk hĭ gơ̆ ôh. Samơ̆ hơdui glaĭ bĕ ta, kiăng kơ thâo hlơi hmâo. Anŭn kiăng kơ pơƀơ̆ng hră hiăp Adai hmâo čih laih tui anai: Gơñu pơpha abăn song kâo, kăn kơ ao glông kâo. Gơñu hơdui gah mă. Ƀing tơhan ngă tui anŭn. Dŏ jĕ ƀơi kyâo bơrơkal, Yêsu Khua hmâo amĭ ñu, Maria bơnai Klôpa, hăng Maria Magdala. Ƀuh amĭ ñu, Yêsu Khua laĭ: Ơ ƀa, anai ană ih. Laih anŭn ñu laĭ dơ̆ng hăng pô juăt tui: Anai amĭ ih. Mơ̆ng anŭn pô juăt tui tui laĭ amĭ Yêsu Khua pơ sang ñu. Laih anŭn Yêsu Khua thâo krăn tŭ tă anai gơ̆ng abih tih laih, kiăng kơ pơgiŏng hră hiăp Adai. Ñu laĭ: Kâo mơhao kơ ia. Hmâo sa gĕt bă kơ ia mơsăm pioh ƀơi anŭn. Arăng mă apung dian djrŭ mơsah ia mơsăm, čut ƀơi hơjung gai hisôp, yŏng đĭ truh pơ ƀah Yêsu Khua. Laih lĕ ia mơsăm, Yêsu Khua giŏng abih laih. Laih anŭn kŭp kô̆, ñu jao Khua. Yua kơ djơ̆ hrơi pơprăp, ƀu kiăng ôh lui drơi ƀing pô djai dŏ ƀơi kyâo bơrơkal lơm hrơi Sabat. Hrơi Sabat anŭn jing sa hrơi yôm biă mă. Anŭn ƀing Yuđêô rơkâo Pilatô brơi taih pơčah tơlang thŭng ƀing pô anŭn hăng mă trŭn gơñu. Anŭn ƀing tơhan nao taih pơčah tơlang thŭng pô tal sa pit hơbĭt, hăng pô anŭn arăng pŏng laih ƀơi kyâo bơrơkal hơwơ̆t hrŏm tơm Yêsu Khua. Truh pơ Yêsu Khua, gơñu ƀuh ñu djai laih, anŭn gơñu ƀu ataih pơčah tơlang thŭng ñu tah. Samơ̆ sa čô amăng ƀing tơhan mă kơƀăk tlao ƀơi djeo Yêsu Khua, drah hăng ƀlĕ mơtam. Pô anŭn laĭ: Ngă gơ̆ng, hăng sĭt biă tơlơi ñu ngă gơ̆ng. Pô anŭn thâo ñu laĭ biă, kiăng kơ tơm ƀing gih đaŏ gưt mơ̆n. Jing dŭm tơlơi anŭn kiăng kơ pơgiŏng hră hiăp Adai laĭ: Ƀu hmâo ha sa tơlang ñu pơčah ôh, hăng hmâo hră pơkŏn čih dơ̆ng. Gơñu amra lăng đĭ kơ pô gơñu tlao laih. Laih anŭn Yôsep plơi Arimathi rơkâo Pilatô brơi kơ ñu tŭ mă drơi Yêsu Khua. Yôsep anai jing sa čô pô tui Yêsu Khua, samơ̆ pơdŏp yua huĭ kơ ƀing Yuđêô, Pilatô brơi yơh. Anŭn Yôsep nao tŭ laih drơi Yêsu Khua. Tơm Nikôđem nao mơ̆n. Nikôđem jing pô nao bưp laih Yêsu Khua tal blung mơ̆ng lăm. Ñu djă ba djơ̆ 100 litra ia jao hluh hrŏm hăng ia ƀâo hiam. Gơñu mă drơi Yêsu Khua, sôm ñu amăng bơnel brang čăm hrŏm hăng jao, tui phiăn ƀing Yuđêô suaih juăt sôm. Ƀơi anih arăng pŏng Yêsu Khua hmâo ha blah đang, amăng đang anŭn hmâo ƀuh sa pơsat phrâo. Arăng aka ƀu dơr lơi ôh, yua djơ̆ hrơi pơprăp Paskha ƀing Yuđêô, hăng pơsat anŭn jĕ mơ̆n. Anŭn ñu dơr Yêsu Khua amăng anŭn yơh. Bơni Khua Yang, bơni Yêsu Khua. Sĭt yơh mông anai ta hmư̆ laih sa črăn hră hiăp ñu ruai glaĭ kơ tơlơi Yêsu Khua añ kơ tơnap. Dơ̆ng mơ̆ng ư añ tơnap glăm kyâo bơrơkal, rơteh ñu, rơčom ñu, Djŏp tơi tơlơi lông kơ ñu tơm Yêsu Khua ăt ư añ kơ tơlơi tơnap. Kiăng kơ giŏng hrăp hră hiăp Ama Adai. Ñu djai yua kơ hlơi, ñu djai yua kơ tơlơi hơdip ƀing ta, yua kơ tơlơi soh ƀing ta. Kiăng kơ ta thâo mưn, thâo mưn mă pran jua ta, thâo đuaĭ glaĭ pơ ñu hơdip hiam hrup hăng tơlơi ñu ư añ kơ tơnap. Ñu djai ƀơi kơyâo bơrơkal kiăng kơ pơgiŏng bruă Ama ñu hrup hăng bruă ƀing ta mơ̆n. Bơni kơ Khua Yang, bơni kơ abih bang.